Ia, ua oo mai foi i lenei taimi o le afiafi i le tatou polokalame masani, ia, o Talanoaga mai Samoa nei, mai ia Kota ma le Faleoo. Ia, faafeiloai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, faiva ma tiute sa feagai ai. Ia, lea foi ua mou atu le malamalama ua pogisa, ia, ua oo foi i le taimi o malologa, aua o le po lava ia e faasino i malologa. Ia, ae faatalofa foi ia te i latou o galulue i le po. Ia, e le mafai lava ona tatou vaoia ai galuega ma tulaga e maua ai foi le fesoasoaniga i aiga. Ia, ae malo le soifua, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, faafeiloai atu ai Kota ma le Faleoo i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, tatou talatalanoa foi i lenei taimi o le afiafi. Ia, e a mai le afiafi o le Aso Faraile, e a mai le afiafi o le Aso Tofi ia te outou Amerika Samoa, ia ma si vaega sia i Amerika le Malo tele o Alaska, ia, pei foi ona i ai Hawaii, ia, o a mai lena itu. Ia, e i ai le talitonuga o lo o tau faitusa i tatou i manuia o le tatou Atua. Faafeiloai atu ai i nai tama ma tina matutua o nai paaga a le tatou polokalame, nai faafeagaiga ma o latou faletua. Ia, aemaise le lasilasi o si o tatou atunuu i so o se itu o le kelope. Ia, ia te i latou ua mafuta mai i atunuu mamao, ia, i Samoa nei, malo lava uso ma tuafafine, malo le soifua manuia. Ia, e i ai le talitonuga, ia, e le umi se tatou talatalanoaga foi i lenei afiafi. O le tulaga lava ia e pei ona i ai foi ia i nisi foi o fuafuaga faaleaiga le maalofia. Ia, ae ua fiafia lava ua maua si laolao lelei, aua o le po anapo, ia e leai se tatou polokalame ona o nisi foi o tuatuagia sa faapea ona faatasi atu ai i le malae vaalele anapo. Ua le fetaui, aua le taimi tonu lava lea na taunuu ai le Air New Zealand, ia o le taimi foi lena o le tatou polokalame. Ia, ae faatalofa ia te i latou se tasi o le aso lona aso soifua, ia, manuia tele outou aso soifua, se tagata matua, se tama, se tina matua, ia, se tupulaga talavou, se tasi o se fanau, manuia tele outou aso soifua i le aso. Faamanuia le Atua ia toe tului nisi tausaga se tele, ia, ina ia faapea ona maua ai pea le malosi o le tino, o le mafaufau ma le agaga, ia, aua lava le tulaga i le tautuaina o aiga, le tautuaina o nuu, ekalesia, ia, aemaise le tulaga foi lea i le ola tuputupu ae a o tatou i ai i lenei soifuaga, i nai fanau o latou aso soifua le aso. Ia, ae le gata la i lea, ia, o nai o tatou aiga foi ua afea i faanoanoaga, ia, po o mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua, ia, i se tasi e sa pele ma mamae i mafutaga i totonu o aiga, ia, ae ua faamanavaina e le Atua galuega i lenei lalolagi, ia, ae foi atu, ia, i le lagi. Ia, e ese ai la latou foi e ua leva ona maliliu, ae le o fia o i le lagi. Tama la na lea e feofeoai solo i le lalolagi. Tama la na lea foi ta te taele atu i le paipa foi lele, ua ui o taele i fafo i le matou paipa i fafo. Ua masani lava lota olaga e taele lava le paipa i fafo foi lea e tilotilo uma mai lava itu i lata taele. Ua le mea lea ua ou iloa nei, ua tau leai ni moe totolo foi ia, moe totolo tagata soifua, a ua tele tele le moe totolo a itu le mea lea. Ioe, ia, o le tulaga lena. Aua e i ai tagata ua maliliu, e le o o i le lagi. Ia, aemaise lava ituaiga foi na e fiafia lava latou e feola i le lalolagi. Ia, ae faamaisega mo nai aiga, i nai aiga ua valaau i ai le Atua, ia, i nai o latou tama, tina matutua, ia. Ia, pei la ona i ai foi ia le tulaga ia i nai nisi foi o le ituaiga vaitausaga lea, ua i ai foi ia le tupulaga talavou, ia ua maliliu tulaga i mai o le tino, ia o nisi lava ua faateia lava i le valaau i ai o le Atua i lenei soifuaga i mai o le tino. Ia, faamalolo mai mai tigaina sa feagai ai. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga foi o si o tatou atunuu, ia, faamafanafanaga a le tatou polokalame nai aiga uma lava o feagai ma mafatiaga, faamaise ma faamafanafana le agaga paia o le Atua, ia, i totonu o tatou aiga, ia, o feagai ai ma le tulaga foi pei ona i ai le valaau paia a le Atua. Ia, o nisi o feagai ma nisi o tuatuagia ese mai, aemaise tulaga e pei ona i ai ia nai faalavelave masani aiga, ia e faamoemoe mo le aso a taeao, ia faifaimalie, faifaimalie. Lea ua 10 minute tea le itula e 8 i Samoa nei, ia ma o le aso 21 nei o le masina o Aokuso, ia i le tatou savaliga i lenei tausaga 2026. Ia, tulaga o le tau i le aso, leai se timu, leai se timu, malosi le mugala, faateleina le pefu, ia ma faateleina le tulaga ua maimaka isi, faateleina le fulu, ia o mea masani ai, o le tau lava lea ua i ai si o tatou atunuu, pei foi ona aumai e le Ofisa o Vaai Tau. Ia, e le aoga lava se tulaga se tafugai i le taimi lenei. Aua lava ne i tatou masalosalo foi lea faapea, e le taitai lava ona mu atu ai fua o le la pito. Aua, lea ua fautua mai ia le tulaga foi ia te i latou le tinei mu, ia ma faalavelave tutupu faafuasei, ia faamolemole si o tatou atunuu, ia e le o manaomia ni tafugai i lenei taimi. Ioe, ua i ai nai maota ma nai laoa o aiga ua te i lava ua faatamaia i le afi, ia ona tulaga lava i le faatamala, le faatamala. Lea lava e fautua mai ia le tatou, e le gata o le Matagaluega o Leoleo, a o i latou le au tinei mu, alii ma tamaitai ofisa o le tinei mu, ia, ina ia aua ne i i ai se tulaga foi lea i le tatou fai ni tainafi, onosai fia susugu o lapisi. Vaai lava o le lapisi plastic ia, ave i luma o le fata lapisi. Vaai le lapisi lea pe o le keuga o palaau ma mea faapena o le mukia, se togi e fufi atu ai ia le... Aua o le taimi lava e toe maua ai timuga, ia o le toe osoga mai foi lena o le vao. Ae tatou onosai, e le o aoga foi tulaga i ni moagavao i le taimi lenei. Ia, aua o le mea moni lava ia, ia, ua na o le aiga pefu le mea e maua i mea nei o moagavao. Ia, ae vaai lava po o le a le tulaga. Aua foi, vaai, e leai lava se mea o i ai e le faapea tatou te sasala i luma o le Atua pe a le moa le tatou vao. A o le tatou puipuiga, tatou puipui mai foi lea i ni tulaga i ni faalavelave tauafi ma mea faapena, maimau meatotino. Aua e gagalele atu lava o le aloiafi pipii i le lau o le faleoo o le isi aiga, ia, fa soifua, tatou ua kalali. Ioe, ia ae pei o le tulaga lena, la e aumai faafautuaga, tatou tilotilo i ai, ia aua lava le nofo saogalemu o si o tatou atunuu. Ia, toa maea nei le afiafi i le itula e 6 le polokalame foi a le tatou kamupani o le Motoga i luga o le tatou alaleo o le Talofa FM, le Radio Polynesia, ia le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai faalauiloa a le tatou kamupani. Na pau lava lea o si vaega e fia avatu mai le tatou Motoga. Ia, avanoa faigaluega, housekeeper, lona uiga o se tagata foi lele e i ai le tomai i mea tau faletalimalo, ia, mea tau cleaning and hospitality experience, ia, can work unsupervised, work weekends, day and night shifts, ia, o le isi tulaga, ia, e te nofo latalata mai le talafatai o le taulaga. Tausaga 25 i le 40 tausaga, ia le tulaga ia le matua o le soifua, ia ia te oe le tomai o galuega faafaletalimalo, lelei totogi, ia ia te oe le tulaga foi lea ua e masani i le faiga o le galuega lea o le kiligi i faletalimalo, ia, ae le gata i lea o lou tulaga foi lea le talimalo lelei, lona uiga, e ke smile ai i taimi uma. E le faapea e te lua misa mai ma lou toalua i le fale, na e sau laia lea faaali lou faauu e foliga i uu. Ia la e sau e faaali lou faauu i makili uu ai ou foliga. Ioe, le avanoa, le avanoa. Ia, aemaise tulituli atu ai nei faaiuga o lenei tausaga, o e na e leai se galuega, a o i ai le tomai. E le o faapea o le a na e sau fai se tatou aoga foi lea se i e atamai, se i e iloa. Leai, a faapea o lea ua ia te oe le tomai, o oe le manaomia, lea ua amata, lea ua tusi mai le tusi talosaga le susuga ia Moemauga Manatu Lelei, ia ma le susuga ia Melvin Tanu Senf Tuiloma, lea ua tusi mai la tusi talosaga, matutua tele, e le, o le aualii ia, ia, o natu ia 62, O Tuiloma le 8, 83 ea po o le 84 ua ou le matau tausaga o si toeaina. Ua matutua, e le aoga i le galuega lea. Ia, ae o le tulaga lena. O le avanoa la lena e mafai ona e faigaluega ai, e le manaomia le tau vaavaai o oe, work, can work unsupervised. Ia, mafai ona e faigaluega i aso o le vaiaso, ia, i le ao po o le po foi, i tulaga i sifi ao po o le sifi po, ia, ma e nofo i le talafatai o Apia, e latalata mai ai i le nofoaga o lo o i ai le tatou galuega. Ia, o na o sau reference lava mai le tatou, mai se galuega sa e galue ai, ia, ma le tulaga, ia, i lou susu atu i le tatou motoga, e le iloa pe te alu atu lava faatalanoa e maua le avanoa, ae ua lelei totogi, ua lelei tulaga i totogi ma mea faapena. O le tulaga lena i le avanoa faigaluega a le tatou kamupani o le motoga, lagolagosua i le tatou polokalame. Ia, momoli lava le faamalo i le Afioga i le Alii Pule, ia, le Afioga ia Sala, le Afioga i le Faaaloalogo Suafa ia Lupematasila Vaa, ia, aemaise faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le motoga. Faaauau pea ona lagolago ia Kota ma le Faleoo, ia, mai i Samoa nei. Le tautua ma le auaunaga a le tatou L&S Services, Funeral Services, pei ona i ai i le afioaga o Laulii, i le talafatai o le taulaga, ia, i le Fale Vaimauga. Pusa maliu, pueina o maliu, ia, o tulaga i le mea foi lea, pueina o faalavelave o saofai, umusaga, ou te le i faalogo lava i le aualii ia ua faapea mai latou te puea ni kekeaga. Ae ou te iloa ana ua pue e le alii lea o Tuna Niupusu ma le team ia le mea o ni kekeaga. Ola le ulugalii keke'a. Ia, faafesootai ane na auaunaga tatou galulue faatasi. Ia, nai kamupani taavale, le AA Rental, ia, le tautua foi a si ou uso ia Phil Peter i Lotopa, ma le tautua i tatou rental cars. Le MS Rentals, pei ona i ai i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Ia, mo se taavale aua le tautuaina o lou malaga mai Samoa nei, fai ai au fuafuaga. Ia, ae le gata i lea, ia, o le tautua faaauau, ia, le tatou taxi stand, TR Taxi Services, pei ona i ai i Lotopa, ia, mafai ona fesootai mai Kota mo se taavale. Po o fea lava le itu o le kelope na e te i ai, ae o le a sau Samoa, vili mai. Vili mai. Po o a ni au fuafuaga, e leai matou taavale lapopoa, feoloolo la e i ai ma tamai sikonti. Ia, tulaga foi i avetaavale lelei tapena, ia, aua lava ia feoaiga ia i si o tatou atunuu pe a malaga mai i Samoa nei. Ia, o le tulaga i le tatou faiga palota lea ua faapea ona aumai i luga i le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia, lea la e pei ona matau atu, o le faasilasilaga faalauaitele, ia, faasilasilaga Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Faasilasilaga faalauaitele mo le faasalalauga o le faiga palota laitiiti mo itumalo palota o Falealili numera 1 ma Vaimauga numera 3. E tusa ai ma poloaiga mo le faiga palota laitiiti mai le Fofoga Fetalai i le Fono Aoao Faitulafono na tuuina mai i lalo o le Vaega 14, 148, se i onosai mai si o tatou atunuu, o le mea foi, ua tau upside down ma kota. 148.3, ia, ma vaega 149.1 ma le 149.3 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ua tuuina atu ai nei le faasilasilaga o le faasalalauga o le faiga palota laitiiti mo le filifilia o sui usufono o le Palemene mo itumalo Falealili numera 1, ia, ma le itumalo o Vaimauga numera 3 e faapea. Ia, taimi ma le aso o filifiliga o sui tauva. Tatala i le itula e 9 i le taeao o ae tapunia i le itula e 4 i le afiafi. Ia, o le aso Faraile 28 Aokuso, aso Faraile o le vaiaso fou, 2026, aso e faagata ai, vaega lona lua, aso e faagata ai le toe faaui i tua o filifiliga o sui tauva. Lona uiga, o le aso 28, le aso Faraile o le vaiaso fou, ia e amata ai ona tatala le avanoa mo i latou e fia tamomoe e resitala sui tauva. A o le aso Faraile la, aso 4 o Setema, i le itula e 12 le aoauli, ia e faagata ai la le toe faaui i tua. Lona uiga a faapea o Moemaauga Manatulelei ma Tuiloma Tanu, ia o Tofa Mamao o Paau Fili Potoese, Sui Alao, ia o Tunumafono Ela Matairata, Mane Pauli Patiole, Ni Faiumu Samuelu, Leofao Uluao, latou uma la ia. Ae te i ua oo atu i le aso lea, ma gagao loa e toe faaui i tua isi ae o na o Moemaauga Manatulelei ma Tuiloma Tanu, ia, ia ta la le itula 12 ua maea ona toe faatino vaega ia. O le vaega 3, aso o le palota, aso Lulu 16 Setema masina fou 2026, ia, aso o le palota muamua lena, le aso Lulu 16 Setema. Na na uma le 16, 17 le aso Tofi, 18 le aso Faraile, faatino le faiga palota. Ia, po o le palota le palota uma ai tatou. O le palota muamua, lea e agavaa ai latou foi ia nai tagata matutua foi lea e i ai o latou manaoga tumau foi ia pei ua tau toso le wheelchair, alu i tootoo, mea faapena. Ia ma i latou faigaluega e galulue i le taimi lea, e resitala la ina ia mafai ona e palota i le palota muamua lea e fai i le aso Lulu. Aso Faraile aso 18, ia fai loa le palota masani. Ioe, fai loa le palota masani. Aso e toe faafoi ai le faasalalauga o le faiga palota laitiiti, aso Gafua 21 o Setema, ia 2026. Fai ai Mulinuu, ia i lenei aso, aso Faraile 21 o Aokuso 2026, ia sainia lenei faasilasilaga Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, Komesina o Faiga Palota. Ia, o le tatou faaaliga la lena po o le faasilasilaga lena mo le faiga palota. Lea ua alu le isi alii lea faatasi mai Savaii, a o ia lea e tatau ona sau e alu e tamoe i le faiga palota. Taito Tivoli, la e mafuta mai le motu tele i Salafai ma le faletua. Ia, alofa tele atu i si o tatou tina matua ia Rasela, ia, aemaise le susuga ia Taito o lo o vaaia le tatou pisinisi o le Tanu Beach Fales. Pe a malaga le motu tele i Salafai, le tatou pisinisi na, fai se faleoo, mapu i ai le aiga, ia, ua tafaoga taelega, ia ma nai faafiafiaga o lo o maua i o le la faaitu o le motu tele i Salafai. Le Maaola Pizzeria, pei ona i ai le tautua a si ou uso ia Iopu Taatiti, ia, pei ona i ai le lala i Salelologa, le taulaga faatau i Salelologa, ia, ma le isi tatou fale pizza o lo o i si o tatou nuu i Neiafu, le motu tele i Salafai. Ia, o le tulaga i le tatou faasoa i lenei taimi foi o le afiafi, ia, e si ou tilotilo muamua atu lava i nai mea ia. Alalamua Andrew, Alalamua Andrew, le mafuta mai, ia, Semantafa, ia, malo faafetai. Tai lava le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ia, o le tulaga e fia fai ai se faasoa muamua i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, ua silafia e si o tatou atunuu ua alu atu i luga o le itulau o le Malo, nisi o i latou Facebook page, luga o le YouTube, faasalalauina ai le tulaga i le i Foga, pei ona masii mai ai le pulega alii ma faipule, o matai, o tula, o le afioaga po o le paia o le afioaga o Saleapaga, ia, aua lava le faatinoina o le tulaga i le ifoga, ia, i luma maota o le fale o le Malo i Matagialua, ia, i le tulaga i le faatinoina lea o lea foi tu ma le aga a le atunuu sa faapea ona ifo ai ma pulolou ai le ie Samoa, aua lava le tulaga i le ia, masani lava si o tatou atunuu mo le ifoga, ia, o se faamaualaloga, o se faatoesega, ia, i se sala, ia pei ona agiga i luga o upega tafailagi, ia, le tamalii foi lea na lalafo nisi o upu i luga o upega tafailagi, ia, mai afioaga o Saleapaga, ia, aemaise le tulaga e pei ona faamautu ai i le motu i Sasae i Amerika Samoa, ia, i le afioaga o fea le igoa o le nuu, Aua, aua na i ai nisi o le afioaga o Aua i le motu tele i le motu i Sasae, ia, o le alii lea 49 tausaga le matua, o le soifua. Ia, e suafa ia, sa ou tilotilo atu i le igoa o si tamaiti. Sa ou tilotilo atu lava i le igoa o si tamaiti, ia, lea sa lalafo nisi o Aumaga Aloalii o Saleapaga i Upolu nei, ia, ma Aua Amerika Samoa, ia, e pei ona faia ai ni lafoga i le Afioga i le Alii Palemia. Ia, na ua silafia e si o tatou atunuu, ioe, e fefe lava le gutu e tautala i ia ituaiga upu faapenei. Ia, lea la na fai ai loa e le Matagaluega o Malu o le Malo ia moliaga e faasagai ma o lo o tumau pea i lalo o le vaavaaiga a leoleo i le taimi lenei. O lo o tumau pea i lalo o le vaavaaiga a leoleo i le taimi lenei, e le o tatalaina i tua. Ia, le tamalii lea 49 tausaga e suafa ia Aumaga Aloalii o le afioaga o Saleapaga. Ia, a o lea la ua ifo ai pe pulolou ai i le ie Samoa. Ia, aua tatou te le toe taua lena ie o se ie Toga, o le ie a tatou Samoa, o lea e lalaga i Samoa. Ia, ia le paia o le afioaga, o aiga, ia, o i latou o toe Ulutaia o si o tatou, le la foi itu o si o tatou motu nei Tumua, po o le afioaga o Saleapaga, ia, i le tulaga e pei ona i ai. Ia, na faaulufale e le Afioga i le Alii Palemia. Na maua si faafatala mai i nisi galulue i tai i le nofoaga lea, taliolioga lea o le fale o le Malo. Fai mai na pulolou le ifoga lea e le i taitai ona malamalama. Ioe, o se tala lena mai nisi sa agai atu e kolegi, o atu foi lea kolegi i le taeao i le vaveao. Na usupo mai le ifoga lea pulolou e le i malamalama. Atonu na logo tala loa le Afioga i le Alii Palemia po o le tama o le atunuu, le Afioga i le Laaulialemalietoa, lea la na faatopetope atu ai loa i tai i le taeao e le i taitai. Ia aemaise foi o Minisita o lana Kapeneta, ia ma le Faigamalo, i nai CEOs o lo o galulue i o le Maota lea o le Malo i Matagialalua. Ia, ina ua maua le tala o lea e pulolou le ifoga i luma maota o le fale o le Malo. O le mea pito sili na ese foi lagona na i ai. Na ou matamata i le video lea na aumai i luga e le itulau a le Malo, na maligi lelei lava ou loimata. Ou te talitonu foi, e leai se Samoa na maimoa le mea lea, e le i lagona le lagona foi lea, tatou lagona masani o le loto nuu, se i vagana la le tagata foi lele e alualua lava lona ia mafaufau ma e le taua ia ia mea ia, na pei laia e togitogi ai tala ma pei e faatauvaa le gaoioiga lea i lana ia vaai. Ae o au ia ina ua ou tau i le faamoemoe lea o si o tatou nai uso foi, po o nai tama, tina, le pulega a alii ma faipule o le afioaga o Saleapaga, oi sole, na maligi loimata. Le matutua, le matutua o nai tama, tina, ia, ou te le o mailoa pe na i ai ma ni faafeagaiga, aua o mea uma faapenei, mea la lea e le o iloa e le tagata lea na faia lafoga nei. Aua o lafoga nei lea e fai ai le moliaga o le a foi nei o taupulepulega e faaoo le maliu i le Afioga i le Alii Palemia. Ia, na fai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina po o le Afioga ia Vaaoao Salu Alofipo, ia, na fai ma fofoga o le Afioga i le Alii Palemia ma le Faigamalo, ia, ae pei na autu lava ia le ifoga i le tulaga i lafoga. Ioe, momoli lava le faamalo ma le faafetai, ioe, i le afioaga o Saleapaga, ia, i le paia i aiga, i le paia o i latou o lo o faia le nuu, ia, o tula, o tapaau o le nuu sa faapea ona malaga mai, nai tina, nai tama matutua, o nai faafeagaiga, ioe, ia, ae le gata i lea, ia, o le malosi o le nuu i nai tamalii ma nai tuafafine sa faapea ona auai. E le se tamai fuainumera lea na i ai. Pei la o le tulaga lena, na maua lava le faamatalaga, na pulolou le ifoga lea e le i malamalama. Ia, faafetai foi, ese foi lagona i le agaga o le Afioga i le Alii Palemia, na ai lava na logo tala loa le Afioga i le Taitai o le Malo, ia, aua e faatoa tatala galuega a le Malo i le itula e 9. Ae na logo tala loa i le faamoemoe lea ma le tulaga e pei ona i ai le ifoga, ia, sa faapena loa ona sa le i tuua e le Afioga i le Alii Palemia se i ta le 9, leai. Ma na usupo uma ai le Afioga i le Palemia, nisi o Minisita o lana Kapeneta, ia, aemaise o nai tagata faigaluega a le Malo i le tapenaga. Aua foi le faafuaseia le mea lea. Ia, lagona lava o le o loimata lava o e ese foi lagona na oo ia tatou na maimoaina ma lagona ia le tulaga i le vaega lea. Ia, ae ina ua faaulufale, ia, na fai ai a latou tala, na faa, e le i faapea foi na faa, na foi lea na teuteu ia ni tulaga i le saunoaga matagofie foi a le Afioga i le Palemia e faaleo ai sona finagalo. Ia aemaise o le tagata foi e i ai lona itu i tua i Saleapaga. O le Afioga foi i le Palemia, ia e tele ona suafa matai. Ia, la foi sa, ioe, moni, moni lava la le auga Sile, ia, lea sa i ai foi ia le Afioga foi i le Komesina o le Matagaluega, ia, aua foi ma le tiute o le Matagaluega, aua lava puipuiga o tulaga i mea faapea. Ia, o le aotelega o lenei faamoemoe, malo faafetai i le paia i le afioaga o Saleapaga, ia, aemaise le Taitai o le Malo, ia, ua silafia uma e si o tatou atunuu, na ua i luga o upega tafailagi, ia, ma le tatou faigamalo i le tulaga e pei ona i ai lena faamoemoe. Ia, lea la e le o iloa e oe lea, lea e te nofonofo mai Tanumalala, ia, o lea la ua faaeleelea mai ai le mamalu, le ua oo mai ai ia le paia o le afioaga, aemaise le tulaga i mea masani, tulaga i mea faapea, ia, ma pulou le ie Samoa, ia, i luma o le Maota o le Malo. Ia, ua maea la lena faamoemoe analeila, ia, viia le Atua, faafetai i le Atua, ia, i ona taitai, e faalagolago lava mea uma i le musumusuga lilo a le Agaga Paia o le Atua. Ia, ma o se taitai foi, ua tatou iloa uma lava le laau i le Malietoa. E mamao lava i luma ana faatinoga nai lo o ana upu. E pau foi lea o le taitai, e le selu i le Afioga i le Palemia, ae o se taitai tatou te malamalama lea i ai. E pito sili atu ona leotele ana galuega. Po o le a le tatou faalogologo atu i le leoleoa o le Palemia i le Palemene, e pito sili atu ona leotele galuega a le Palemia. O a galuega? O lona alofa. E faamaopoopo i ona aiga, e tausi i ona aiga, e le faailoga tagata i so o se tagata Samoa. Ioe, e le faailoga tagata, e le faailoga lanu. Ioe, e alofa i si o tatou atunuu, e alofa foi ia ia te i latou foi o ita atu ia te ia. Ia, lea la matagofie lenei faamoemoe, ma o se lesona foi. Ia, lea la e nofonofo mai le alii lea i o i le falepuipui, e taofia. Ia, a o lea e le o iloa mai le tulaga e pei ona i ai, ae o le tulaga lena na i ai le faamoemoe, ma le tulaga i le malaga mai ai foi o le itumalo, o le afioaga o Saleapaga, ia, aua lava le tulaga ia i le pei ona i ai le ifoga sa faatinoina i luma Maota o le Malo. O le isi tulaga tatou te fia faasoa ai, e i ai nai tala mai le Faamasinoga tatou te fia talanoa i ai. Se ua agai muamua atu lava i luga i Foisia Aiu, ia, ia, o Autama Faagutu, ia, o Masina, Sione Unasa, lea ua faatasi mai. Ia, se ua tilotilo atu lava i luga i le mea lea. Ia, e faatasi mai ia le tuafafine ia Papalii Marilyn i lenei taimi foi o le afiafi. O le tulaga lea ou te fia talanoa ai foi i nisi o mataupu faamasinoga, ua ese le tulaga ua i ai, ua ese le level ua i ai foi tulaga i faamasinoga. Ia, tatou amata mai i le mataupu lea sa faapea ona aafia ai pe molia ai se alo foi o le atunuu sa fai foi ma o lo o taalo lakapi, tulou lava ia le suafa foi o le uso ona o lea ua aumai faalauaitele i le faamasinoga. Ia, i le po o le le sa taalo foi i le tatou Manu Samoa Sevens, tatou au lea faava-o-Malo, ia Joe Perez. Ia, lea sa faapea ona ia ioeina ona moliaga o le umiaina o tulaga i mea faitino, utensils, e faaaogaina aua le tulaga i fualaau le faasaina o le aisa. Ioe. Lea la sa i ai le talosaga a lana loia, ia Magele Magele Sua, ia, ina ia discharge, pe toe faaui i tua moliaga e aunoa ma se faamaonia. Peitai, na teena e le Afioga i le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo, po o le Afioga ia Talasa Atoa Saaga, ia lea talosaga, ia ma na taunuu ai loa i le tulaga i le aumai o sana faaiuga. Ia, o le tulaga i le mataupu lea sa faapea ona alu ai se, sa faapea ona maua ai ni vaega e faaaogaina mo le tulaga fualaau faasaina o le aisa, ina ua alu se osofaiga a leoleo i le aiga o si alo foi lea o le atunuu sa fai ma avefua a le atunuu i le tulaga o le lakapi i lona afioaga i Vaigaga i le aso 6 Iuni. Ia, ma lea la sa faapea ona fai ai moliaga a le Matagaluega o Leoleo. Ia, sa faapea foi ona tulai ai le tamaitai loia ia Sua Leone Sua Mailo, ia e pei ona i ai. Peitai, ina ua teena e le Afioga i le Tamaitai Faamasino le talosaga ina ia toe faaui i tua pe faaleaogaina moliaga e aunoa ma se faamaonia, sa faapea ona teena e le Tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga Atoa. I le tulaga i finagalo o le Afioga i le Tamaitai Faamasino, e le o lava se malosiaga o vaega sa faapea ona faailo atu pe na avatu foi e le tamaitai loia o lo o tulai mo le na molia, e lalago ai le mau lea, toe faaui i tua moliaga e aunoa ma se faamaonia. Ia, i le tulaga foi lea sa faaleo faapea o ia o se avefua, o ia o se amepasa a le Malo Samoa i tulaga o le taaloga o le lakapi, ma o lo o taalo faakonekarate ia i se isi atunuu o le lalolagi. Ia, ae le gata i lea, o se tulaga foi lea sa molimoli atu ai ma le tulaga foi lea i lona tulaga i totonu o le i lana ekalesia, o se aoao foi lea fesoasoani ia le tulaga e pei ona tau faapupula atu i le tulaga e pei ona i ai le mataupu lea. Peitai e le i taliaina ma e fai mai le Afioga i le Tamaitai Faamasino e le i lava le malosiaga o ia vaega e faaono talia ai le talosaga. Lea ua faatasi mai ia si ou uso Captain Faofua Moelotu, pei ona mafuta mai, malo le tautua i si o tatou atunuu. Ia, o le susuga ia i le alii seila ia Faofua o lo o galue i luga o vaa a si o tatou atunuu. Vaa ia e malaga i le motu tele i Salafai, le tautuaina o Puleono ma Tumua nei, malo. Ia ma le mamalu o le vasega o seila, ia kapiteni ma outou uma o galulue i luga, faamalo i la outou tautua. E le faigofie le faalue atu i o, faalue mai i nei, faalue atu, faalue mai. Ia Annie Bourne, ia o Faimasulu Telesia Filipo, Tonu Mafono Ella Matairata, ia ma le Vao Atimalala o Michael Stowers, ia lea ua faapea ona faatasi mai. O le tulaga la lena ua i ai ia le tulaga e pei ona i ai ia le foi le taunuuga o le mataupu lea. Ia, ma e sa taunuu ai loa ia le finagalo o le tamaitai faamasino e ma faamamafa ai le tulaga lea. E tatau Pipine Navy, ia Simeona Mua, o Ruben Manila Lagaia, soifua manuia. E tatau ia te outou nei ona matuai faaali mo le amio, discipline, ina ia mafai ona galulue faatasi ma lo outou taleni o lo o i ai. Ioe. Ia, ma lea la sa faapea loa ona taunuu i le taunuuga foi lea, 12 masina probation, 12 masina nofo vaavaaia. Lona uiga, e 12 masina aua ne i toe solia se tulafono, ia, ma le sala tupe e $1,000, ia, ma le tau a le prosecution e $500. Ia, o le tulaga lena ua i ai le mataupu a sia foi alo o le atunuu. Ia, e moni lava le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Aua o finauga ia o finauga faale-faamasinoga, ae peitai o le feau o lo o momoli mai e le Tamaitai Faamasino. Seu Viki Billy, lea mafuta mai, faafetai tele le faaaogaina o le tautua a le tatou Moatoga Hotel. Ia, viia le Atua ua manuia foi le tulaga i le lua visa Amerika e pei ona malaga mai ai mo le interview. Ia, malo. Xavier Nofo, Tagoai Ronnie Tautasi, Itagia Hall, Tafili Imoa. Malo, faafetai lava. Ioe, ia te oe foi le tuafafine, le faaaogaina foi o se tautua ma se faatuatuaga foi na aumai ia Kota. Ia tapena atu se taavale i le tou malaga na outou malaga mai ai foi ma si ou tuaa ma si ou alo. Ia, faafetai tele lava. ia, o Sir Alex Hunt, Susitina Sulesa Peaumaua, ia, o Tagoai Ronnie, Samuelu Utai, Uati, malo faafetai, Mila Mila, ia, o Faamalaga i Tumu, lea ua mafuta mai. O le tulaga lea ou te fia talatalanoa tatala i le mataupu lea, manaia ia la e mafuta mai Sefo, ai o Malaga i o i Seattle, malo faafetai. O le tulaga aua ne i, aua e pei o le mau lea na avatu e le tamaitai loia foi lea ina ia faavae, na sa faavae ai le finauga faaletulafono ina ia toe faaui i tua moliaga e aunoa ma se faamaonia. Faumuina Pauleta, Filipo Tagaloa, Temu Kisa, Tupe o le Taulafoga, ia, o Fotu Au Pelu Junior, ia, Liulagi Fuimaono, ia, o Tafao i Tafa, Sililoto Toleafoa, ia, malo faafetai. O le vaega la lea e fia faamamafa mai le Faamasinoga, aua ne i avea tulaga i vaega nei, aua e le mafai, o le mea moni lava ia, e tofu uma lava tatou ma o tatou tiute ma o tatou faiva alofilima. Ioe. Ae aua foi ne i faafetai lava i le faaiuga a le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga i le tulaga i lana vaavaai foi, ne i mea ane aua o la e i ai i latou ua faamaonia moliaga i mea faapea, umiaina o tulaga i mea faitino, faaaogaina i tulaga i fualaau faasaina o le aisa. A ua paau kia asu, ia, faafetai mafuta mai. Ae o la ua uma ona totogi a latou sala tupe ma faamauina a latou solitulafono. I le vaavaai la a le tamaitai faamasino, ina ia paleni le mea, leai e tatau foi lava ona faaauau. E leai se mea o le a aumai ai fua lona ia tulaga. Faafetai, faafetai sa fai ma sui o si o tatou atunuu. Faafetai i lea foi atalii o si o tatou atunuu. Ae o le finagalo lava ia o le faamasinoga ia tutusa. Le vaai a le faamasinoga i le tagata e le i alu e lakapi ma ave ma fai ma ave fua o le atunuu ma le tagata le lea e nofonofo foi lea si ana galuega i Samoa nei. Aua o le tulaga e pei ona i ai ia le Tima Joe, malo uso, matagofie le polokalame, alofa atu, alofaaga o Ropati mai Australia, malo faafetai. O le tulaga ia i le tulaga i le lakapi, o le lakapi lava ia o le lakapi. Ae a oo ina aafia i soligatulafono, ia e le mafai ona gigia faatasi le mea. E pei la o le tulaga lena, ia lea ua aumai le faaiuga, ma ou te iloa foi, ia manaia, viia le Atua e le o falepuipui, ia a o lea ua aumai se faasalaga ina ia faamalieina ia aulape o le Tulafono, ina ia faamalieina aulape o le Tulafono. Ia, pei la ona i ai le faaiuga, 12 masina, nofo vaavaaia, probation, ia ma le tulaga i le $1,000 totogi mo le sala tupe ma le $500 totogi mo le prosecution. Ioe, ia momoli ai lava le faamalo, faamalo foi i aiga foi o sia foi atalii sa faapea ona fai ma tama taalo a si o tatou atunuu i le au taitoafitu, ia fai se suiga fou. Aua ne i e to'i lalo i le vaega lea, o le fautuaga lea a le tatou polokalame. Aua ne i e to'i lalo i le vaega lea. Mona Tasi Gaopoa Afa Maa Pila, lea ua faatasi mai Pesamino Tanoai. O le uiga o se faamatalaga, aua ne i e to'i lalo i le mea lea. Aua ne i avea lou aafiaga ma lou conviction lea i luma o le court, ma mea o le a, o le a lau galuega i le taimi lenei? Tago la e faasusulu, tago e faasusulu atu i isi tama lakapi ma isi tama taalo o le atunuu, isi alo ma fanau taaalo a le atunuu. Tago e faasusulu atu i ai le tulaga lea ua oo ia te oe. Ia fai oe ma taimuaga o le momoli o le feau lea, tatou le fai ma sui o Samoa i taaloga, aua ne i o tatou tagofia mea ia. E le lelei, lea ua ou sala. Ua ou sala, ua faamauina lau soligatulafono. A e alu faatasi la i mea na ma lou faamoemoe i le Atua, lau moni lava. Ioe, e le aafia au konekarate ma e toe faateleina nisi tomai faaopoopo o lau taleni o le lakapi. Aua ne i e vaivai i faapea ua e faamaonia i i. Leai, leaga e faapena isi alo ma fanau o le atunuu. Ioe, o le vaivai gofie ia. Na ona taia ai i i nofo loa. E sau mate Joe Stahi Anoai, ia o Sofina Kose, ia malo faafetai. Faamatala Lalovi, soifua manuia, Robert Lepeti Savelio, mafuta mai lenei taimi o le afiafi. Tago la oe faasusulu, ia, pei ona i ai le si atalii foi lea, po o si alo foi lea o le atunuu, ia, tago la oe e sui, Joe Perez, tago la e faasusulu le feau lea, ina ia faapena ona susulu atu le malamalama. Na e talitonu, te talitonu le pe koe vili mai a kota. Le pe koe vili mai a kota. Ia, o le tulaga lena. O le isi mataupu tau faamasinoga, o le mataupu e pei ona faamaonia i luma o le faamasinoga maualuga, ia le tulaga e pei ona i ai se alii 22 tausaga le matua. Vaai, ona o lea ua faailoa mai e le faamasinoga, e le taofia o le faasalalauga o le suafa o le ua molia ona e i ai nisi mataupu e mulimuli mai, ma aafiaga ma le taofiga foi lea o le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai puipuiga mo le teineitiiti po o le tamaitai na aafia i le mataupu lea. O moliaga ia na aafia ai le alii lea, o le ave faamalosi, o le ave faamalosi, o le faiaiga faamalosi, lea la ua aumai ai le faaiuga a le faamasinoga, 10 tausaga i le falepuipui. Ioe, ave faamalosi, fai o tulaga i sauaga tau, ia, silafia e si o tatou atunuu, tulou lava lenei afiafi i faasausauga. Ae aumai le 10 tausaga faafalepuipui o le taunuuga ua i ai le faaiuga a le faamasinoga, ae o le mea e faanoanoa ai, leai se salamo. Leai se salamo ina ua aumai e lana afioga ia Justice Leiataualesa Daryl Clarke, o le suafa atoa lea o si faamasino lea, o le faamasinoga maualuga. Palauvale i totonu o le potu faamasino agai i le faamasinoga. Ese le le mafaufau. Ese le le mafaufau. Ma faapena ai loa ona tuuvaa le afioga i le faamasino, ae faapena ona aumai e Matagaluega o Leoleo. I lou lava talitonuga, toe fai la nisi moliaga. Ioe. Aua le aumaia le uiga, vaai, ia, afai na, tulou lava le paia i aiga, tulou lava le paia i aiga ma i latou e tau. Lea tatou te iloa uma lava, o le a ou le taua le igoa o le faalavelave, ona o la ua aumai le poloaiga a le faamasinoga ina ia taofi ona o tulaga, a lea tatou te iloa uma lava le faalavelave lea na tulai mai i le teineitiiti talavou lea sa ave faamalosi i se auala galue i le faaitu lea i le alu lea i Sisifo, i le motu nei o Upolu, ma ave ma foi nei ma fai ai ni tulaga i ni uiga le migao. E i ai la isi moliaga faapea o le alii lea, la e mulimuli mai, la e mulimuli mai. Manatua, lea na fai atu molia, na faailoa atu e le Matagaluega o Leoleo, ae fai mai lana tusitusiga i luga, o lana girlfriend, o lana uo tamaitai. Ae ina ua iloilo moliaga ma tuuina atu i le vasega o faatonu, e iloilo ai, ma aumai ai loa le taunuuga e faamaonia moliaga. Ioe, 22 tausaga o le alii lea, 17 tausaga o le tamaitai, taimi tupu ai le faalavelave lea. Ia, lea la ua i ai o le mataupu lea sa tulai mai i le 2024, i le tulaga foi lea sa ave faamalosi ai ma faaoso e le alii lea i totonu o lana taavale, ma oo loa i se tulaga na oo ai ina soli Tulafono. O le mea la e faanoanoa ai, o le palauvale, tulou. O le palauvale, ia, i le tulaga palauvale i le faamasinoga. Ioe. Fe sau ai ia ituaiga uiga? Fe aumai ai ia ituaiga uiga tautalaititi? Aua e te taumafai e tala'i se talaaga o lou aiga e tau faapea, o leaga o le aiga lea e ulavavale ma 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 ma. No, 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 no. Leai. A mavae atu lava le gauga tupulaga ma uiga na tupu ai, uma. Ioe, uma, e gata ai i ina ia latou. A e sau la oe e te sau e taumafai e faaauau le mea lea, leai. E po ai lava oe le tagata matua, galo atoa mea na e manatua i lena taimi. Ova le le mafaufau. Palauvale i le afioga i le alii faamasino. Ioe, palau vale i le faamasinoga. Ia, 10 tausaga lea ua tuli. 10 tausaga lea ua tuli i le falepuipui. Ae i ai isi ona moliaga faa e foliga faapea, na toe tupu mulimuli mai. Ioe. Ioe. Fea ea la le mea na faasalalau nei o oe e te lotu? Aua o le tagata tonu lava lea e ona le upu lea, o au e lotu. O le a le uiga? Ia, talu ai ona e le o faalogologo mai o la ua i lalo o le vaaiga, ae e aoga mo le agai i le lumanai. Nisi tagata, aua e te iloa la le mea o le a sosoo nei, e toe faaopoopo nei tausaga. E le o se taui masui la o le faamasinoga, leaga e tatau ona ta le tua o le vale. Ioe. E tatau lava le ta i le tua o le vale. Ioe. Se i vaai ai i nei uiga ua amata ona aliali mai. Ioe. Nei uiga. Leai se Salamo e o lua ma le tulaga o le mimita. E o lua ma le tulaga o le mimita, fia ulavale. Ia fia ulavale o mataga le moliaga o molia ai. E iloa ai i se ulavale i le moliaga. Koso kenge, tulou. Le a se ulavale o aliali i? Ia. O tama ia, la o atu foi lea i totonu o le toese. Ia lelei lava la se isi e aoaia mai i totonu. Ia lelei lava se isi. Ma ou te iloa, o le a ave se poloaiga malosi a le faamasinoga. Ia, le mea lava lea ua tatau ona toe tilotilo i ai. E le tatau ona agavaa le laitiiti lea e alu i tua i le mea lea i le toese lea o lo o i ai ia tupulaga talavou. Leai, tuli la i o i Tanumalala ana mea. Tuli la i o i Tanumalala. E le mafai ona sese outou finagalo ia e faaali mai. Leaga e i ai le isi ona moliaga foi faapea, tamaitai, lea e mulimuli mai. Pei o le tulaga lena. Pei o le tulaga lena. Ae o uiga nei ua faaalia, e le se uiga lelei, tafio lae. Tafio lae. Tatou, po o le a le tatou ita i faamasino, tulou ia le, ia, vai a tatou atu e le o tu tonu i potu faamasino, e leai lava ni a tatou upu e lalafo. E vau lava le tatou ita, e, e ma ma foi lea, faaauau, o upu lava ia e gata ai tatou, le tatou ita, i le i faaiuga a nai faamasino. Ae la e, o le a lo tatou sai, e tatou te iloa lava le laina. E le i mafai, se vai a tatou lea tatou te nofo i tua mai o le i tua mai o le saolotoga. E leai lava ni, leai ma se isi o alu alu ota vaai atu faapea, tulou, ua palau vale i le faamasinoga. Leai, e gata lava le malolosi o tatou upu, faaauau, e faaituau le faaiuga, ae se i tatou faauta la i le mea ua fai. Pei lava ona ou fai atu, aua ne i taumafai e aumai le talaaga foi lele faapea o le aiga e tupuga mai ai a ma, no, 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 leai. Aua ne i e taumafai e te ola i mea na sau ai, tago oe le tagata e liliu, fai se suiga e ese ina ia e lelei ai. A e taumafai e te ola i le mea lea, leai, e full stop ai oe e se isi. E full stop ai oe e se isi pagota o i ai. Tulou, tulou ia nai i latou ua nofo sala. O nisi foi o lo o nofo sala, kiga le, e le uiga o lau tala, e i ai ia alo ma fanau a le atunuu, fai lau tala i le taimi o ou faigaluega. E i ai tamaiti pito sili na faalogotata, na taloka i ngā taimi i le falepuipui. Aumai, sosola i tua, gaoi, toe maua mai. Avatu i luma o le faamasinoga, e leai ma se isi, ua fai nei, e fou lau faalogo i le mea lea. E fou. Ae le i i ai ma se isi ua alu alu faapea ua laulau vavale, tulou, po ua upu vale. E i ai isi moliaga e sili atu i moliaga o le laitiiti lea, la e tuli o latou faasalaga. E i ai tagata na matuai iloga ma agiga o latou suafa, pei ni tagata foi e, tulou le upu o le a ou faaaogaina, pei ni tagata leaga o le atunuu i la aso, ae le i mafai ona palauvavale faapea i ni faamasino. Ae a le sauga lea ua sau ai? E lelei la pe a full stop i fafo i i lana mea lea. Aua ne i alu atu ma lana sitaili lea, leaga e malosi foi pulega i totonu o potu o falepuipui. Leaga o le ola toe fuataina, e toe fuatai mai ai se taeao fou. Ioe, e toe faatulaga mai ai se moemoe fou lelei mo le aiga. Mo oe lea ua nofo sala. A e alu atu la ma lou malo vale lea i totonu, leai. E te moe tu i luga o le kaloge vai i le po atoa. Ioe, pe te moe tu e le i faasao ina e taoto. Ioe, le iloa pe te ua tagi sau sipuni i totonu i ina. Le iloa pe te ua fai atu le matai o le potu ia te oe tagi ane le ipu mafolafola. Ioe, e te iloa la e mafai ona tagi se ipu mafolafola. O le a le tagi a le ipu mafolafola? O le tulaga lena. E fou ia mea, ma e matua le mafaufau. Ioe, malosi le tulaga fia sili faamaualuga pei ona i ai nei uiga faapenei. E le o se uiga lelei, e le o se tulaga lelei foi mo le tala ave o si o tatou atunuu. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena e pei ona i ai ia nisi foi o mataupu i luma o le faamasinoga. O le isi nei mataupu tatou te fia faasoa ai, o le tulaga e pei ona i ai nisi o lafoga i totonu o le Palemene. Tatou te faasoa ai aua o le Palemene i lenei vaiaso. Momoli lava le faamalo ma le faafetai ia i usugafono uma lava a itumalo i o latou sui usufono po o sui usufono o itumalo. Malo le usufono, malo foi i le tulaga i felafolafoaiga. Ia, e i ai lava taimi ua luga lalo, ia, ae faafetai ai i le Fofoga Fetalai. Faafetai ai i le Fofoga Fetalai i le ese foi, ese foi tulai mai e le Afioga ia Auuapaau, Aiga i le Tai. Ese le matagofie o lana faatofalaiga, ese le faale-Atua o so o se taimi e saunoa ai, aemaise le taimi ua luga lalo finagalo o sui usufono. Ese le manaia. E talanoa mai, o lo o talanoa faatasi mai ma le musumusuga lilo a le Agaga Paia o le Atua. Ese le matagofie. Faafetai foi i le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia, i le taumafai e talitali le maemae o isi sui usufono. Ia, o tu lava ia ma aga faa-Palemene. Ioe, o tu ia ma aga faa-Palemene. Ae se i o tatou faalogologo laitiiti lava i si vaega lea. O si vaega lea ua ou tago e aumai e faavae ai se lagona faatauvaa o Kota. Se i ou tilotilo atu i le mea lea. Ia. O ia foi uiga le migao, ona o le tatou Tulafono, ua uma ona i ai aulape. A i ai se tagata e tulai ese ma le fono a o fai le fono, e tatau ona logo le Failautusi i se faanoi aloaia. A o lea e matau nei, tulai ifo lava i luga le sui usufono o Faleata musumusu uma ifo lava, tulou lava i latou, toe logo le Taitai o le Itu Agai, o ese ma le Maota. Ia ona alu lava lea na o ia i fafo. I lau matau i le taimi lenei, sa ou faapea, atonu e foi mai ua suiga malie le mea sa ou nofonofo mai. A o lea e matau atu nei, o faiga la ia. Faiga nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai e puipui ai tulaga o tatou fono, leaga e le tatau ona maua ni totogi o tagata faapea. O ia o le a o la e fai lo latou ivi ma lo latou mafaufau, ae faafefea tatou lea e faaaogagase i... Ia, e faapena atu se tala. Pau lava lea o le momoli atu o le faafetai i le la itu mo e lava o lo o lavapapale pea ma onosai, leaga o tatou faiva alofilima nei, e pei ona fai atu, se o alofaaga na o alofaaga nei, ae aua ne i taitaia faalima o matau le mea lenei o lea o le a tatou o i ai. Ia, o le a tutu ane lava o laua o ni pule o le Maota, A le nofonofo. O ai e faalogo i ai? O lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A lea na ou fesili atu nei i le Failautusi o le Fono, e leai se faanoi. Ia na i ina le tofa ma le faautautaga i lau Afioga i le Taitai o le Maota, fai ifo e oe au lape o nei mea, ua tuufau tele le mea nei o le le mafaufau, aemaise le faasoesa i nisi o taimi e fai a matou lauga, ae o lo o agai mai pea le le mafaufau lea. Ona na ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona faaleo leaga o lea e matau laulu le atunuu, aemaise foi o le matau laulu a Salemuliaga. Ia manuia le tatou Fono. Finagalo o le Afioga i le Palemia i le Fono a le Palemene i le sui usufono o le matou itumalo o Faleata. Ia, ua agiga foi Faleata i totonu o nei mea. E leai lava se Faleata o fiafia i uiga ia. Ai lava seivagana se Faleata faavalevalea, tulou, e lagolago i le ituaiga uiga lea. Ai lava seivagana se Faleata foi lele e vaivai le mafaufau, ona faapea mai laia lea, a, o le sifi, o le sifi lava lea o le Maota. A, o le king, a, o le a le upu e lafo foi lele e faamimita ai. I lou talitonuga faa-Faleata, ua vaivai lava. A, ma i lou manatu tuusao, aua, aua e te faia leaga e le o taua ai oe. O le nofoa o le itumalo, e matou te le valea. Ioe, matou te le faavalevalea. Aua le aumaia aga tufanua, a, e fai ma mea foi lea e pei e, a, fai lea ma mea e pei e ulagia ai Faleata i totonu o le Maota o le Palemene. Ioe, aua le aumaia ia ituaiga uiga, a, le mafaufau. Aua e le ni uiga, matou te le talia. E le talia e matou. Tasi e tau le fa Faleata. Matou te le talia. Matou lava ia e sagatonu o matou mafaufau, a, ma o matou tilotilo sao lava i le mea e tatau ona faatulaga ai. Na tofi atu oe o oe o le taitai o le itumalo, o oe o le lea ua taua oe o oe o le taitai o le atunuu. Ua e lavea i lalo o le upu taitai, taitai o le atunuu. Ioe. Ae le faapea na e na tofi atu oe e te alu atu e te faasoesa e fai ngā uiga le lelei. Ioe, tala moni lava, e le, matou te le faavalevalea, matou nei o Faleata uliuli lava. Matou te le faavalevalea. Aua le fai sooa lena ituaiga uiga. Ioe. Amio i le amio a le tagata, tagata soifua. Fai mai le upu e masani ai, a, o tama tagata e fafaga i upu ma tala, ae o tama a manu, a, e fafaga i fuga o laau. Ioe. Soia le faakasiga, faakasigaina o le suafa, a, po o le igoa mamalu o le itumalo Faleata i au mea valea. E le iloa ai na, e le fia totoa faavalevalea faapena Faleata. Ioe. Matou te le siia i luga na mea faavalevalea ma matou fai atu faapea, sole leai o matou lava le sifi o le Palemene e iloa ai le valea, iloa ai le valea. Ioe, o ai le nofoa lea e te avea? Faleata. E matuai tau maualaloina Faleata i au gaoioiga. Ioe, tuai tau maualaloina ma tau valea Faleata i gaoioiga ia e te faia. Ioe, e le lelei. Leai lava se fono se i le lotea ai Faleata, Faleata, Faleata. Ua pei alii o itumalo vale alii. Ioe, ua pei alii o itumalo vale ia e fai ai au mea. Le fetaui. Le fetaui. Kiki lava oo loa i le taimi e faagatonu lelei ai loa, ona leaga loa laia lea. Lenei lava e faufautua ma o matou tuualalo atu. Amio ia faataitai ua tofia e avea ma taitai o le atunuu, amio faataitai. Amio faataitai. Aua le amio faatamaiti. O le a le mea e maua ai? E le maua ai se filemu. E le maua ai se filemu. Ese le matou fiafia ae matou vaavaai atu, a faaali manatu e lelei, a momoli foi se feau a le tatou itumalo, ia matou lagona le viiga o le Atua. Ae aua ne i faia, aua ne i faia o se mea foi lele, pei foi lele e te alu e faailoa atu o Faleata e a ma, leai, e le ni itumalo ni vale. Aua, aua. E le faapea o oe toatasi e te alu atu e faatasina uma ai le 1, 2, 3, 4. Mataga. E mataga. E le lelei. Aua ne i ai lava sou mafaufau ua matou fiafia i lau faatinoga. Leai se taimi, leai se paganoa, po o le a foi so matou maemae, ae e matuai liua o matou loto ma liu suavaia o matou mafaufau pe a matou vaai atu i se suiga lelei e iloa ai le tagata e atamai, e iloa ai se faleata atamai ma pulea lona loto. A o nei uiga e fai, a se le, e leai, e le o le mea lena. E le o le mea lena matou te mananao ai. Ioe. Afai e te alu e te tetee i faiga a lea faigamalo ua tulai mai, tetee i auala i tu ma aga faaaloalo. Ioe. Tetee i tu ma aga masani ai mo mea o Palemene. E faaali lava lau tetee. Ioe. Ae momoli se auala e tamalii ia tau atu ai, e le o faleata o ni faataufai. Ioe. E le o ni faleata o ni, o ni otaota foi e tafetafea solo ni alavai. O faleata foi e fai tofa. Ioe. E fai tofa tagata. Pei o tulaga lena. E le lelei. E le lelei lea mea. E le lelei lea mea o le faatasiga o le itumalo. Ia, lea foi e fiafia lava le isi, e tusitusi ma lalafo, tusitusi ma lalafo. Ae a oo i totonu o le Palemene, matuai e sau lava le sipi i tua i i, tau i tua o le isi taliga. Ioe, a o le lafolafo ia i luga o upega tafailagi, oka! Solo ke fai atu ana mafai e vaea lele na toe tu i luga. Fanua ua tu i luga vaea, tafitafi lona pito i tua ina ua vaai mai. Ana mafai e vaea ana toe tu i luga. Lau moni lava. Malosi, malosi tele, ua tauvalea atu ai ma le itumalo. Tauvalea atu ai ma le itumalo i ia faiga. Ioe. Aua ia uma ane lou taimi e iloga lau paeaiga, ese le tamalii. Ioe, o se tamalii manaia o lona finagalo. O se o le matou sui, o se sui faipule na matuai, o se sui faipule ese le fiafia o le faigamalo, i ona manatu faaalia. Ioe. Ae leaga le uma ane, ua tatou fai ane mea a le Atua i le eleele, pei ona masani ai tu ma aga i le soifuaga faaifaipea o le tagata soifua. Toe foi atu le eleele, le eleele, alu ane le agaga i le lagi, mafuta ma le Matai Sili, ae leai ma se mea o iloga ai. Ioe, leai ma se mea o iloga ai. E soia ia, soia ia. E a i ai le manatu e faaali, pei ona saunoa le Taitai o le Malo. Pei ona saunoa le Taitai o le Malo. Ia, i faapena ona, le a mea ua le fua se tapu, fua ia e lagolago. O le a le uiga? O le a le uiga? Faapea ea afai na uiga le mafaufau i totonu o le Palemene, na sui ai laia o le Malo? Leai. Fai uiga e toso atu ai finagalo o le atunuu. Matou te toe manaia le toe laga maiga o le pati lea. La matou e lagolago i, la matou mei i, ua manaia mai le pito lea. Ae a le mea lea i ai? Ia o ai la fia alu atu? Talofa e i nisi o sui matutua. Talofa e i nisi o tino matutua o le Vaega Faaupufai. Ioe. Talofa e, ua taputapuai lava i faiva o le Malo. Taputapuai lava i faiva o lea faigamalo ua tulai mai. E aunoa ma so latou leo, a faaali foi ni o latou finagalo, e faaali i se auala matagofie. Mea lea e iloa ai mo le tofa, o le uta a le tagata atamai. Ioe, e iloa i lana gagana. Ioe, a o uiga e faaalia ma ia ituaiga uiga faapea, e leai. Momoli lava le faamalo i nisi o sui matutua o le Itu Agai. Ese le matagofie o le tofa faatamalii. Ioe. A oo foi ina sua i totonu o le Palemene, o suaga lava faafono, pei ona masani ai. Ma ua masani i le tautua nuu, le tautuaina o aiga. O lena ua silafia e si o tatou atunuu, sui ou te talanoa atu i ai. A o atu foi ua masani i le faiga o tonu o nuu. Ioe. Ma e fiafia foi aiga ma nuu e tausi, aua o tapaau tausi. E o atu foi i totonu o le Palemene, e faapena le faatamalii. E momoli feau i se auala faigofie. A momoli foi se fautuaga, e momoli lava i le mea moni o lo o i ai le loto. E leai ni saunoaga faauigalua. Ioe. A oo foi ina sua tama matutua ia i totonu o le Palemene, se po o le a le felautoa'i ta te faalogo atu, oka, ua ioka fiafia pe a toe mai. A o ia ituaiga uiga faapea, ua faafia ona fai, faafia ona fai. Aua le vaai maualalo, aua le vaai maualalo. Leaga e le o taua ai na o oe, e le o taua ai oe ma lou aiga. E le o taua ai na o oe ma lou aiga ma lou toalua ma lau fanau. E le o se mea a le tou aiga na e tou te saofai ai i luga. O le nofoa o le Palemene, o le nofoa o le itumalo Faleata. Ioe. E le o se nofoa a se tou aiga. E foi la le tau fai ma se fuafua. O lenei e tapuai Faleata atoa, mai le 1 e tau i le 4, i ona sui ia e fai ma sui o Faleata i totonu o le Palemene. Matou te tapuaia, ina ia ae ma le manuia usugafono. Ae leai ni mea valea faapea e taputapuai atu ia le itumalo atoa, ae o fai ia uiga faapea. O uiga e oo mai ai mala i totonu o le itumalo. O uiga ia e oo mai ai le toasa o le Atua i luga o le itumalo. Ona o le a? Leaga foi o oe le avea ma, o oe le avea ma fofoga o le itumalo lea, pei e te faatautee i le finagalo o le Atua. E le fetaui. Na ona talatalanoa faapena. Na ona talatalanoa faapena. Sui ia. Sui ia. Fai ia se suiga lelei mo le tatou itumalo. Ioe. O a fasaga o i ai i lenei vaitau, a e faia se suiga matautia mo le itumalo, o se talaave foi o le tatou itumalo i totonu o le Palemene, oka, e paki agelu o le lagi. Ioe, e oo ai i'a o le sami, ta te vaai atu la e fusifusi mai. Ioe, fusifusi, sogisogi. Ioe, ona o le a? Ua fiafia. Ua fiafia i se faiga fou, uiga fou, uiga faale-Atua, tamalii. Ioe, ae aua le avea ia, aua le avea mo mea o ou faafitauli faale-tagata soifua e momoli ai se feau a le itumalo. E leai se i'a e toe fia fusi. O le a taape le aiga o Tugane, o le a vava mamao le mafutaga a le ipo. Ioe, o le a le toe fusifusi mai le tulaga e pei ona i ai i'a o le sami, a o le tapuaiga a le itumalo. O le a malepelepe ona o le a? E le o lelei le ua avea ma taitai i totonu o le Palemene. O le tulaga lena, pai i le galuega faavaitaimi, galuega faavaitaimi. Lea ua i ai nisi o teuteuga i tulaga e pei ona i ai galuega faavaitaimi. E le o i ai se manatu o le Malo a mea o le a o le a taofi galuega faavaitaimi. Leai. A lea e matagofie, viia le Atua i le faatulagaga i pei ona amata mai i faigamalo ua mavae atu. E pei foi ona tulai mai le HRPP, puipuia aia tatau tagata, ia po o le Susuga ia Tuilaepa, i galuega faavaitaimi. Lea la ua omai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fai suiga i faiga faavae. Ioe, fai suiga i faiga faavae. Ina ia tau taofiofi mai a tatou tagata ua o, ua o i galuega faavaitaimi, ae tuua a latou galuega lelei i Samoa nei. O nisi o galuega a le Malo, o leoleo, o faiaoga, o nisi o tausi soifua. Ioe, galuega lelei, galuega i ofisa o le Malo. Ae ua sili ifo ia te i latou le o i galuega faavaitaimi. Ae tuua. Lea la ua toe teuteu ai Tulafono ma faiga faavae. Tuu le avanoa ia te i latou e le o maua ni galuega. E o, e o e galulue, o se i tofo le olaga faigaluega. Oe lea e te galue i nei, e faaono avea oe ma taitai i le lumanai. Ioe, oe lea e te galue faafaiaoga, galue faamalu o le Malo, e faaono avea oe ma taitai o le lumanai. Ae a e alu alu nei i le galuega faavaitaimi, a e foi mai ua e le toe maua lau galuega lea, oka, o le a la lau mea la fai? A faapea nei la e te foi mai, a, pe te alu atu galuega faavaitaimi, alu atu e sasi ai o, foi mai loa le toe mafai ona alu. O le a lau mea la fai? O le a lau mea la fai? Na o se faamalosi, se i alofa, a, o le a lau galuega ua i ai nei, a, kamupani, ua lelei totogi. A, aua tatou te naunau i le i'a, a, ae tatou manumanu, o ai la a o uma e galulue i fafo i galuega faavaitaimi, o ai la a faatamoea galuega a si o tatou atunuu? Lea ua $5 ma sene le totogi amata. Viia le Atua. Ou te faaamuia i nei augatupulaga. Fua i le $1 20 sene na ota sau ai ta ita i le amataga faatoa ta alu e sue sata galuega. $1.50 sene. Ioe. $1.50 sene. A na ta le faigaluega i le Malo, e ta te le vaai i se mea tau o se $3.70 sene le itula. A o lenei taimi, oka, fio la e alii ua faigaluega atu alii, a, le makeniki matua lele ua alu le $5, a ua faapea, oka, o lenei alii ua tele atu le totogi o le makeniki matua lea na i lo le taimi o ta faigaluega ta ita. A, ae o le uiga o se faamatalaga, ia toe fetalai muniao i outou finagalo, outou o lo o faasauni galuega faavaitaimi. Vaai, a, afai ua lelei le galuega o lo o i ai i Samoa nei, oomi lea manuia ua i ai. O le galuega na aumai e le Atua. A, afai o lea sa e augani atu i le Atua, le Atua e, faamolemole, a, se i e aumai se galuega se i tausi ai si au fanau. A, aumai loa e le Atua lau galuega. O le a lau galuega? O lau galuega e te ave taavale i le Malo. A, se ata faataitai. Ioe, o lau galuega ua maua lou avanoa e te faiaoga. Ua maua lou avanoa e avea oe ma malu o le Malo. Ua maua lou avanoa, a, ia, e te faigaluega i le falemai pe i le galuega foi lea toso ia nai tagata mamai. A, ia tulaga faapena. O lea ua tali mai le Atua i lau galuega, i lau talosaga. A, fia maua se galuega. Fai mai le Atua, lea la avatu le galuega e fetaui ma lou tomai, alu e faigaluega le moatoga. Ioe. Lea ua tali le Atua. Aumai oe e te galue i le moatoga. A, ae alu alu le tatou mafutaga, maua lou avanoa i galuega faavaitaimi, e alu gugu. E alu gugu. Le a le mea lea ua tupu? Faafuasei lava oti faatinoga o galuega a le kamupani a le moatoga, ona o lea ua e alu. A o oe lea lea sa e tu i le pito lea, le pito laau lea o le tatou galuega. A, le a le tulaga e oo i ai? A, o le a faaletonu, a, le taaviliga o galuega a kamupani o le Malo. Ia, ae alu i o, e moni e tetele totogi, tetele totogi. A, ia, ae e te vaai i le lumanai ma le savaliga. Ia, faamalo ia te i latou ua i ai i galuega faavaitaimi i lenei taimi, la e mafuta mai. Momoli atu le faamalo o le tatou polokalame. Faamalo i lo outou galulue malolosi. Fautuaga masani, ioe, fautuaga masani. Tuu ia le o i taiga, tuu ia le feoai, ioe, a manava valaau i aiga, vaasiasi mai aiga i Samoa nei, ioe, vili mai aiga, asi mai taitoalua ma fanau. Ioe, vili asi mai taitoalua ma fanau. Ia, fiafia e lafo mai tupe i Samoa nei, vili mai nai matua e talanoa. Ioe, ia, po o le a lou le lava e te talanoa mai loa i lou aiga, i lou toalua ma lau fanau, e toe faaopoopoina lou malosi. Ioe, ia, o le tulaga lena, fai lelei galuega. Aua ne i toe i ai se isi e aafia mai ni faalavelave ma maumau ai le soifua, ona o le o e feoai. Ioe, ona o le o e feoai. Ia, o le tulaga vaai, e le tutusa, e ese lava Samoa, ese na atunuu. Na atunuu oka, ua 100 maila e saosaoa ai lo tatou. Ioe, ia, ae i le tulaga e pei ona i ai, ia, manaia galuega faavaitaimi, manaia teuteuga ia ua faatulaga e le Malo, ia e limataitaiina ai le filifilia o i latou e malaga atu i galuega faavaitaimi. Tulaga i fualaau faasaina e pai ai lava le tatou polokalame, ona tatou te lalago i le tulaga e pei ona i ai le tatou savaliga ma le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, e pei ona aumai le mau a le tatou Matagaluega, say no to illegal drugs. Ioe, tatou leai pe tatou tetee atu i fualaau faasaina. Ioe, se fautuaga mo outou o lo o faafogafoga mai, a o tagofia mea ia. Ia, e le faapea la a pule atu kota i lou olaga. E pule lava le tama a le loomatua ia. Ae o se, na o se fautuaga lava e taatia atu. A talia, viia le Atua. A leai, viia le Atua. Ioe, e tatou te le o feola i le lagi, pei ona fai mai ai ia Fili Vaai. O lea tatou te feola ma outou soifua i le lalolagi. Ioe, le lalolagi foi o le filifiliga saoloto, pei ona aumai ai tatou e le Atua. Ioe, ia, ae e tatou te filifili, afai o lea tatou te filifili i le leaga, vave ona fai sau faaiuga i le leaga, ma lafoai. Ioe, aua e tatou te le i omai tatou te omai e fai na o mea lelei. Tatou fai, ae ia i ai ia te oe le faatofalaiga, le faautautaga, e fai ai lau filifiliga. Ioe, afai sa e inu pia, alu lau tupe. Afai sa e taumafa tapa, alu lau tupe. O le mea la lena, o le faautautaga tatau lena, e pule la oe i le mea lena. E le pule ai kota, ae ua na o se tuualalo. Ioe, ave le faamuamua i o tatou aiga, ave le faamuamua i nai a tatou fanau, ia, ae matuai o tatou teena ma tetee atu i tulaga i fualaau faasaina. Aua ne i o tatou talia ni mea faapea. Ioe, tatou tilotilo i le tulaga i le toatele o le augaoi ua matuai aafia maota ma laoa o aiga. E le gata i Tumua nei, vaai, o aso ia, e tele lava le augaoi o Apia, talafatai o le taulaga, tulou le taua o le afioaga o Apia. Ae tatou te tilotilo i le 10, 20 tausaga talu ai. A i ai ni fale e gaoia i Samoa, na o fale lava i inei i le talafatai o Apia. Ae a le taimi lenei, ua oo lava i nuu i tua, ona ua mautu meafale a aiga, ua mautu tamaoaiga o aiga, ua lelei a latou meatotino i totonu o maota ma laoa. Le a le alu a le aisa lea i ai? Ua matuai saoasaoa, e le o toe savalivali le aisa, ua alu le atoa. Ioe, ae faamalo lava foi ia i le tiute o le Matagaluega o Malu o le Malo. Faamalo i le Afioga i le Komesina le tumau o le Matagaluega, le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma lana pulega, e pei ona i ai Sui Komesina. Faamalo i le faamalosia o Tulafono, o osofaiga e pei ona i ai. Lea e faagasolo lava tulaga i taualumaga o faamasinoga o i latou na aafia i fualaau faasaina ma aumai faasalaga. E le o toe alo foi le Tulafono ma le Faamasinoga i le aumai o faasalaga talafeagai mo i latou o tagofia tulaga i fualaau faasaina. Ia, e i ai nisi ia ua faamaonia mai e le Afioga i le e pei ona aumai ai se pepa o le faamatalaga mai le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, ua aafia i tulaga i fualaau faasaina. E i ai la nisi na fesili, o le a tulaga i ai, e molia pe a? Leai, e faamalolo nei. Ioe, e faamalolo nei pe a faapea ua tago o le aafia i tulaga i fualaau faasaina. E le mafai ona puna se moliaga a leoleo pe a test atu e positive, ae leai se mea o maua ai ia te ia. Aua e leai se moliaga faapea ua e aafia. Ia, pei la o le tulaga lena, ia, maumau ai le galuega. A i ai lava le tagata faigaluega a le Malo o tagofia ia mea, ia, tuualalo atu, aveese na mea, fai lelei, le iloa po o oe le isi CEO i le lumanai, le iloa po o oe le isi faauluuluga o se Matagaluega a le Malo i le lumanai, te vaaia se pisinisi tumaoti a le Malo, ia o lea o le a faaoa ma aveesea e le tulaga i fualaau faasaina lou tauleleia i lenei taimi. Ia, ua faaiu ai ma faaifo le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e faamalulu atu i si o tatou atunuu, ia, i se gagana a Kota ma le Faleoo, e matua atu i ina, e matua atu i ina. O Faleoo o Kota e matua atu ia te outou o Faletetele. Ioe, o Kota lava ia ma le Faleoo, e uma loa Kota ma le Faleoo, o le umukuka foi lava Kota ma le Faleoo. O le fale lava lea e nofo ai Kota, o i foi lava e gasese atu ai, o le tunoa lava lea e gasese atu ai taumafataga, ia mo luma o le tatou fale tele. Ia, ia agalelei le Atua i le weekend, maua se faigamalologa fiafia, maua se tulaga i se tatou alo atu i lenei weekend, ia fai se mea manaia mo le aiga. A faapea foi faigaluega i le aso a taeao, ia usu fiafia i galuega. Faafetai i tatou sponsors pei ona i ai le Motoga, i tatou auaunaga uma lava le Motoga. Ia, o lo o mafuta mai foi le afioga i le Alii Pule, le afioga ia Lupe Matasila, ia, ma le faletua, ma le tatou aiga o le Motoga, ia, i lenei polokalame. Ia, ma e momoli atu ai le agaga faafetai, ia, i le afioga i le tatou pulega, ia, aemaise nisi o tatou pisinisi o tatou galulue faatasi. Agalelei le Atua i lenei afiafi i si o tatou atunuu, po o fea lava na te mafuta mai ai, faamanuia le Atua. Ia, tatou feiloai foi taeao, tatou aua ne i galo le polokalame mulimuli mai, ia, le susuga ia Moemauga Manatu Lelei, ia, tatou ia foi i ai. Ia, tele lava na sau polokalame na ua taagulu kota. Ia, faatoa ou toe matamata lea i le taimi i le aso e sosoo ai. Ia, mo faigaluega lava makamaka i ai. A vai foi na misi atu au tautai ae o ke toe switch i ai. Ia, aemaise foi i le Gagaifo Faiva, pei ona i ai lenei vaiaso mulimuli, ia, i le afioga ia Leiataua Savea, ia, i luga o le alaleo, mai le 26 tausaga o lana tautua, ia, i le alaleo o le Radio Samoa, ia, e pei ona i ai i totonu o Niu Sila. Umi nei tausaga, umi ua tele foi le experience. Tele o tausaga te tautua ai se galuega, o le lava foi lea o lou tomai ma lau faatinoga. Ia, se o tatou vaavaai po o le a se suiga, po o le a se isi mea o le a me'i ai le afioga ia Leiataua Savea, ia, aua o lona vaiaso mulimuli ea lenei, toe ma le ma aso e 3 o le vaiaso fou, ia ona maea ai lea o lana tautua i le Radio Samoa. E iloa pe te ua alu alu faapea Savea, o le a sau e fai ia le ma polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, tatou feiloai i le aso muamua, ae mo lenei taimi o le afiafi, faamanuia tele lava le Atua, faasoifua.